אונז האלט מיר ווי האלט מיר אונז? י"ב עמוד ב'. אמר רב הונא בריה דרב יהושע. איז אמר רב הונא בריה דרב יהושע פשיטא חלק בכור וחלק פשוט יהבינן ליה אחד מעצרי. סאו, זייער א פשוטע מעשה. איינער איז געשטארבן. און פאר ער איז געשטארבן, איינער האט געלעבט און געהאט אפאר קינדער, און ער האט געהאט א פראפערטי, איז בשעת ער האט געלעבט האט איינער פון זיינע זין געקויפט א פראפערטי עדזשעיסענט צו זיין טאטע'ס פראפערטי, זייער גוט, יעצט איז די טאטע געשטארבן, מען נעמט די טאטע'ס גרויסע פעלד און מען צוטיילט עס אויף דריי, טענה'ט די, נישט די טענה, ער דארף נישט טענה'ן, עס איז פשוט וואס מען גייט טון איז, אז מען גייט געבן דער וואס אוינט די פעלד, דער וואס אוינט די פעלד דער שכן, מען גייט אים געבן די חלק וואס איז נאנט צו זיין, פארוואס נישט? סתם זיין שלעכטע מענטשן, איז ער ער האט דאך סייווי א פעלד, איז די קאנצעפט פון דין בר מצרא, רייט? ענק וואס ענק קען אויפקומען, מען גייט דאך דא סלייסן די פעלד אויף דריי, איז די סטריפ וואס איז לעבן מיין פעלד דאס גיי איך באקומען, דאס איז פארשטענדליך. די שאלה נאר איז אז אויב ס'איז דא א בכור מיט א פשוט איז ניין זעסט איך האב אנגעהויבן צום סוף זעסט דאס וואס איך האב יעצט געזאגט איז נישט אמת סאו וואס איך זאג איז אזוי עפעס אנדערש אז א בכור באקומט צוויי חלקים יא? שטימט? א בכור באקומט צוויי חלקים ער באקומט די חלק וואס איז א זיין חלק אלס פשוט, אלס זון, נאכדעם באקומט ער נאך א חלק אלס בכור. סאו די גמרא איז פשיטא אז ער באקומט עס צוזאמען, די צוויי חלקים. סתם, מ'גייט צוטיילן די ירושה, נישטא קיין בר מצרא, איך האב אנגעהויבן פון סוף, דאס איז די גמרא'ס נעקסטע קעיס. אבער ס'איז דא, קענסט טראכטן, קענסט גיין אזוי. יעדער איינער, די טאטע האט האט איבערגעלאזט אז יעדער איינער גייט באקומען הונדערט פיס אויף דריי הונדערט פיס. סאו, די גמרא זאגט, פשט איז, ס'איז פשוט אז יעדער באקומט זיין חלק צוזאמען, יא, מ'באקומט נישט א פיס דארט א פיס דארט א פיס דארט, ס'מאכט נישט קיין סענס, רייט? יעדער איינער באקומט זיין חלק אין איין פלאץ. איז יעדער באקומט זיין חלק אין איין פלאץ, וואס איז די בכור וואס האט א עדישענעל חלק? ווי גייט יענע חלק? קען ער תובע זיין אז מ'זאל אים געבן די חלק צוזאמען מיט זיין חלק? זאגט די גמרא ס'איז פשוט א יא. פארוואס? ווייל ביידע פון זיי גייען צוזאמען, ביידע פון זיי זענען זיינס, און ער באקומט עס ביידע צוזאמען. דאס איז פשיטא חלק בכור וחלק פשוט יהבינן ליה חד מעצרי מ'גייט צוזאמען. די שאלה איז יבם מאי. וואס איז מיט א יבם? יעצט פאר דעם דארף מען זיך אביסל אינטראדוסן צו די גאנצע צו די מושגים פון יבום, און דאס איז אז לויט ווי אונז האבן געלערנט אביסל אין יבום באריכות אין תורה שבכתב, תורה שבעל פה איז יבום זייער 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 אנדערש, יבום מיינט אזוי, יבום מיינט די זעלבע זאך אפשר אדער ענדליך, אבער די שאלה איז וויאזוי מ'ליינט די פסוק. איינער שטארבט אן קיין קינדער, איז זיין ווייב קען נישט חתונה האבן, איז זיין ווייב דארף חתונה האבן מיט איינער פון די ברידערס, יעצט די ברודער וואס האט חתונה מיט די יבמה, די ברודער וואס איז מייבם, ער ירש'נט די נחלה פון די טויטע ברודער, מינינג, לאמיר זאגן, לאמיר עס אויסשטעלן א קעיס די טאטע לעבט נאך, די טאטע לעבט און די צוויי און ס'איז דא דריי ברידערס, סאו איין ברודער איז געשטארבן אן קינדער, יעצט, די בכור, די מצוה איז אז די בכור זאל מייבם זיין, סאו די בכור גייט מייבם זיין, יא די בכור, די עלטסטע ברודער גייט מייבם זיין, און ווען די טאטע שטארבט גייט ער בעצם ירש'נען נאך א חלק, מיינט ער גייט ירש'נען זיין חלק אלס פשוט, זיין חלק אלס פי שניים, און נאכדעם גייט ער ירש'נען די ברודער, מ'גייט צוטיילן כאילו די אנדערע ברודער לעבט נאך, און ער גייט באקומען יענע חלק. די שאלה איז, יענע חלק גיבט מען אים אויך צוזאמען, אדער גייט מען אים געבן דיין חלקים וואס קומט זיך דיך, און נאכדעם ווען מ'זיך צוטיילן, איז עס מיינט באקומסטו עס אלס דיך, די בכור באקומסטו אלס דיך, איז וועגן דעם קומט דיך זאלן ביידע זיין צוזאמען. דא די יבם חלק איז אפשר נישט דיין, מיינט דאס, דאס קענסטו שוין באקומען ערגעץ אנדערש, דאס איז די שאלה פון יבם מאי. טאמער נישט די בכור אויך? סעים טינג. גערעכט, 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 גערעכט. מיינט די שאלה איז די וואס אויב די יונגערע ברודער מייבם איז ווייטער. אויב די יונגערע ברודער איז מייבם איז ער וואס. מ'זאל אויף קומען, סוף כל סוף באקומט ער א פעקעדזש, באקומט ער די פעקעדזש צוזאמען אדער נישט? איז יבם מאי. אמר אביי היא היא, ס'איז די זעלבע קאנצעפט ווי א בכור. ער גייט מאי טעמא בכור קרייה רחמנא, שטייט והיה הבכור אשר תלד, און ממילא פארקערט די תורה רופט אים אלס בכור, און אזוי ווי א בכור פארשטייסט דאך פשיטא אז בכור און פשוט באקומט ער ביידע פון די חלקים צוזאמען איז דא אויך באקומט ער ביידע חלקים צוזאמען רבא אמר ניין אמר קרא והיה הבכור הוייתו כבכור מיינינג זיין רעכטן מצד מצד די נחלה באקומען נאך א חלק איז אזוי ווי א בכור אזוי ווי א בכור באקומט צוויי חלקים אזוי באקומט א מייבם צוויי חלקים די יבם באקומט צוויי חלקים אבער מיינינג אפילו נישט קיין בכור באקומט ער צוויי חלקים אזוי און ער גייט דא באקומען צוויי חלקים הוייתו כבכור ואין חלוקתו כבכור אבער די חלוקה איז נישט קיין בכור ווייל סוף כל סוף ער באקומט עס נישט דא מצד עצמו ער באקומט עס מצד א צווייטן ס'איז נישט עס איז נישט זיין חלק ס'איז יענעמ'ס חלק און ער גייט נישט באקומען ביידע פון די חלקים אין איין פלאץ. יעצט גיימיר צו די שאלה וואס איך האב אנגעהויבן מיט, ההוא דזבין ארעא אמצרא דבי נשא, איינער וואס האט געקויפט א קרקע אויף די בארדער פון זיין טאטע'ס פעלד, כי קא פלגי ווען מ'האט זיך סטאפט די ירושה, אמר ליה פליגי לאמצראי, געב מיך אויף מיין מיצר, וואס איז קיין נפקא מינה? אמר רבה כגון זה כופין עמידת סדום. דא גייט מען טאקע כופה זיין עמידת סדום, מ'גייט צווינגען די ברידער זאלן געבן די פעלד אויף זיין מיצר, ווייל וואס גייט דיך אן? זיי נישט קיין רשע, וואס גייט דיך אן? מתקיף לה רב יוסף, אמרי ליה אחי מעלי לה עילויה כדנכסי דבי מריין, והלכתא כרב יוסף. די טענה'ט רב יוסף די ברידערס קענען טענה'ן אז די חלק איז די בעסטע חלק. דו זאגסט וואס איז די נפקא מינה איז דא דא דריי סטריפס, שכוח, דריי סטריפס. אבער יענע, יענע איז די עידית, יענע איז אזוי ווי די נכסי דבי מריין, איך מיין דאס איז די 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 גייסט עפעס באקומען די בעסטע חלק דא, וואס וואס איז די גערעכט? די שאלה דא איז, די שאלה דא איז, דארפן זיי קענען פראוון אז ס'איז טאקע בעסער אדער נישט? איך וואלט פארשטאנען אז מיר רב יוסף דינגט זיך נישט מיט די קאנצעפט פון כופין עמידת סדום, ער מסכים צו די מושג פון כופין עמידת סדום, נאר אויב ס'איז טאקע א בעסערע קרקע, מיינינג בעסער, בעסער מוז נישט מיינען אז ס'איז בעסער אין הונדערט וועגן, אויב ס'איז אפילו דא איין האלבע מעלה וואס דער חלק האט, איז בסדר, איז שוין נישט כופין עמידת, די גאנצע כופין עמידת סדום איז וואס גייט דיך אן זיי נישט קיין רשע, איך בין נישט קיין רשע, דאס דארף מען געבן ווייניגער וואסער, דאס דארף דאס דאס מאכט בעסערע פירות, וואטעווער איט איז, איז איך מיין אז רש"י איז מבאר אז עס איז א גרויסע מחלוקת ראשונים, ס'איז א ריזיגע ענין, א ריזיגע מחלוקת דא אין די ראשונים, מיינינג קענען זיי זאגן פלעין דאס איז בעסער, אדער מוזן זיי ווייזן, מיינינג איך האלט טאקע כופין עמידת סדום, און מען גייט זעהן רבי יוסף האלט טאקע פון די קאנצעפט פון כופין עמידת סדום, נאר נאר די חלק איז טאקע בעסער, אבדזשעקטיוולי בעסער, פיין. איז הלכה הלכה כרבי יוסף, תרי ארעתא אתרי נגרי. טאטע האט איבערגעלאזט צוויי קרקעות וואס יעדער איינער האט אין זיך אדער לעבן זיך א איריגעישן סיסטעם, א א קאנאל וואס גייט אדורך די פעלד וואס דאס ברענגט וואסער, איז דאך דא א גרויסע נהר ווייט אוועק, ווי איז מען קען גיין שלעפן וואסער מיט א וואסער טרעגער צום נהר, אדער מען קען מאכן א סיסטעם ווי איז דא א קליינע א אמה על אמה, ווי נעמט מען עס א אמת המים, מען ברענגט א אמת המים אריין אין די פעלד און דאס ברענגט דאס א סאורס וואס איז דאס איז ביידע האבן דעם סיסטעם סאו ביידע האבן ספרינקלער סיסטעמס יעצט איז נישט פונקט קענסט נישט צושטעלן צו ספרינקלער סיסטעם מ'וועט שוין זעהן איז תרי ארעתא אתרי נגרי אמר רבה כגון זה כופין עמידת סדום ווייטער און איינער פון זיי איז אויף די מיצר פון א צווייטנס פעלד זאגט יענער געב עס מיך אלעס צוזאמען זאגט ר' יוסף כופין עמידת סדום איים סארי זאגט רבה כופין עמידת סדום זאגט ר' יוסף האט ר' יוסף זימנא דהאי מדוויל והאי לא מדוויל זאגט ר' יוסף אז קען זיין יענער קען טענה'ן אז וואסער איז דאך גמרי, יא, מיענינג די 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 ס'איז נישט אייביג דא וואסער, עס איז אמאל טרעקנט זיך אויס, אמאל סטאפט זיך די וואסער אינמיטן טאג, איז אמאל קען אויסקומען אז דו האסט וואסער איך האב נישט וואסער, איז קענסט נישט זאגן וואס גייט דיך אן, ווייל עגעין איך בין דא מסופק אויב ס'איז תלוי, איך וואלט זיך פארגעשטעלט אז דאס איז תלוי אין די פריערדיגע אין די פריערדיגע רש"י אדער אין די פריערדיגע סוגיא דא, איז אויב איך קען אייביג טענה'ן סתם אפשר איז עס בעסער אדער עס איז קען זיין בעסער, איז דא קען איך טענה'ן קען זיין עס גייט סטאפן, אויב נישט וואלט איך טאקע געקענט מסתם פראוון, איך וואלט געדארפט פראוון אז עס איז א העכערע פלאץ און ס'קען זיין אמאל טאקע וואס דא סטאפט און דא סטאפט נישט, ווייל אויב ס'איז פיפטי פיפטי איז דאך ווייטער יא ביסט גערעכט דאס סטאפט אמאל מצד שני דאס סטאפט אמאל, איז אויב אזוי איז ווייטער כופין עמידת סדום, אזוי וואלט איך זיך פארגעשטעלט וואלט אויסקומען דא די שקלא וטריא, אבער אויב האלטסט אז עס דארף זיין איז דעמאלטס אויב דאס איז טאקע א פיס העכער אין די נהר איז דעמאלטס האט דאס מער א לייקליהוד ווי האבן וואסער ווי דאס איז איז דעמאלטס איז ר' יוסף טענה'ט אז ס'איז נישט קיין מידת סדום, מידת סדום איז ווען דו ביסט א רשע, מידת סדום איז ממש אזוי ווי סדום'ס רעפוטעישאן, דו ביסט סתם א שלעכטע מענטש וואס דו פארגינסט מיך נישט צו האבן ביידע צוזאמען, און דאס איז סתם רשעות, און דאס איז כופר, מען לאזט נישט א איד זיין סדום, אבער ווען אויב האט עני קליינע פיצי סברה וואס דאס איז לעדזשיטימעט, איז דעמאלטס שוין נישט קיין מידת סדום, און דעמאלטס האסט נישט קיין שום רעכט תולה צו זיין אויף דאס. אבער זאגט ר' יוסף אליין אבער. תרתי אחד נגרא, אמר רב יוסף כגון זה כופין עמידת סדום. אויב ביידע זענען אויף די זעלבע קאנאל, מיינט ס'איז דא א קאנאל, און אויף ביידע זייטן פון די קאנאל איז דא צוויי פעלדער, און אויף איינע פון די אנדערע זייטן פון די צוויי פעלדער האט איין ברודער א פעלד, זאגט ר' יוסף דא בין איך מודה אז ס'איז די זעלבע קוואליטי פעלד, ס'איז די זעלבע קוואליטי נגרא, ס'איז די זעלבע סיטועשאן, זאגט ר' יוסף איך וועל דא כופה זיין א מדת סדום, דא איז דא מדת סדום, ס'איז דא א גבול ווי די רשע קען זיין, און דא וועט מען יא געבן אויף דעם עצה. זאגט אביי האלד אן א סעקאנד, מתקיף לה אביי, מצי אמר בעינא דאפי שירותא, איטס אביי'ס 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 אטעמפט דא איז איז מורא'דיג ווייל איך קען עס זיך אימעדזשינען, איז אביי זאגט, יענער זאגט, וואס זאגט דער ברודער? דער ברודער האט א טענה, ס'איז נישט מידת סדום, וואס איז דער טענה? די טענה איז, דו ביסט א מורא'דיג מסודר'דיגער מענטש, דו גייסט דו גייסט האבן אסאך לענדסקעיפינג, דו הייערסט לענדסקעיפינג, און אריסים, דו גייסט האבן אסאך ארבעטערס, אויב דו גייסט האבן צוויי טיעמס פון ארבעטערס, גייט, קומט אויס אז מיין פעלד גייט זיין אינצווישן צוויי זייער וועל קעפט פעלדער, און ס'גייט זיין מענטשן, ס'גייט זיין ארבעט, ס'גייט זיין א סיסטעם, איך קען באשטיין אז מיין פעלד זאל זיין סאראונדעד מיט גוטע קוואליטי ארבעט און גוטע מענטשן וואס טוען, און ממילא איך וויל דווקא צוטיילן דיינע צוויי אזוי דו זאלסט דארפן הייערן צוויי אנדערע טיעמס, און אויב דו גייסט דארפן הייערן צוויי אנדערע טיעמס גייט מיין פעלד האבן אסאך מענטשן וואס גייען עס אייביג וואטשן און אויסקוקן, מינינג איך וועל האבן ס'פרי. וואס? בעצם איז די גמרא זאגט טאקע עס איז נישט והלכתא כרב יוסף ואנפושי לאו מילתא היא, ס'איז נישט קיין טענה, וואס מין משוגעת איז דאס? איך דארף קענען זיין צוויי פלעצער אז דו זאלסט קענען, מינינג יענער טענה'ט ס'איז נישט מידת סדום, ווי יקר ישראל זאגט, לכאורה דאס גופא איז מידת סדום, מידת סדום איז איך בין א שלעכטער מענטש איך פארגין דיך נישט דו זאלסט האבן, פארוואס ווייל איך וויל בענעפיטן איבער דיין דאס. חד גיסא נגרא וחד גיסא נהרא. סאו וואס איז אויב ס'איז דא איין זייט איז דא א נהר און די אנדערע זייט איז דא א קאנאל. און פארשטייט זיך די נהר איז די סאורס פון די קאנאל, רייט? די נהר איז די עצם זאך אליין, ס'איז זיכער יעדער וויל האבן אויף די נהר, רייט? סאו יעדער וויל האבן וויפיל ער קען אויף די נהר, און על כל פנים נישט אויב דו גייסט נישט באקומען אויף די נהר וויל יעדער האבן אויף די אויף די נגרא, דארף מען עס אויסשטעלן אין א וועג ווי יעדער איינער גייט באקומען פיפטי פיפטי, זאגט די גמרא פלגי ליה בקרנזא, איז רשי האט אונז געמאכט א פיקטשער, ראובן שמעון דאס איז די רי"ש דא, און וועסט אפלערנען די פיקטשער פון רשי, וועסטו פארשטיין אז רשי האט געדאגה'ט נישט נאר אז ביידע זאלן זיין איקוועלי אויף די נהר און אויף די און אויף די נגרא, נאר אויך ביידע זאלן זיין פונקט פונקט אזוי ווייט פון די נהר און די נגרא. מיינט ס'איז נישט גענוג אז ביידע באקומען פיפטי פיפטי אויף איטש. ס'דארף אויך זיין אז די חלקים וואס דו באקומסט נישט ביי איטש ביסטו פונקט אזוי ווייט אוועק. ווייל די דיסעדווענטעדזש דארף מען אונז אויך שעירן איקוועלי. סאו וועגן דעם איז אזוי, ביידע באקומען, מ'גייט מאכן אזא, מ'גייט צוטיילן אזוי, אזוי ווי אין די פיקטשער, אויף וויפיל חלקים איז דאס צוטיילט דא? אכט חלקים, ס'איז א פיצא פיי, און אין די פיצא פיי דא איז באקומט יעדער איינער פיפטי פיפטי אויף די נהר און די נגרא, און פיפטי פיפטי נישט אויף די נהר און די נגרא אויף איקוועל דיסטענס. פארוואס נישט סטרעיט אפ? ווייל ווייל וואס ווילסטו טון? אויב דו גייסט מאכן אזוי, צוטיילן א ווערטיקל ליין, באקומט איינער, איין מינוט, איין מינוט, אויב דו מאכסט איין ווערטיקל ליין, באקומט ראובן אויף די רעכטע זייט פיפטי פערסענט פון די נהר, זירא פון די נגרא, שמעון באקומט פיפטי פערסענט פון די נהר און הונדערט פערסענט פון די נגרא, און נישט נאר דעם, יא ער באקומט ער באקומט א פריים ריעל עסטעיט. יעצט אויב דו ווילסט עס צוטיילן אזוי, גייט איינער באקומען די גאנצע נהר און א נגרא, און די אנדערע באקומט א האלבע נגרא און א גארנישט נהר. רייט? מ'קען עטליעסט מאכן טו, קען עס מאכן. איך ווייס וואס דו ווילסט טון, אבער דו קענסט יענץ אויך נישט טון, ווייל דעמאלטס די איקוועל דיסטענס גייט נישט זיין. ביסט גערעכט אז דו גייסט צוטיילן די נהר און די נגרא גלייך, אבער די אבער נאכדעם גייט אויסקומען אז איינער גייט באקומען נענטער צו די נהר און ווייטער פון די נגרא. אין רשי'ס פיקטשער באקומט יעדער איקוועל דיסטענס אין יעדע חלק. סאו דאס מינינג דאס איז די דאס איז על כל פנים די אדזשענדע פון די פון די פיקטשער. דאס וויל מען אויפטון. פיין. יא, זאגט די הייליגע גמרא, ולא את הטרקלין, און יעצט אונזער משנה האט געגעבן א ליסט פון זאכן וואס מען קען נישט צוטיילן, וואס מען קען נישט צוטיילן אויף צוויי, אין בו כדי חלוקה, למשל א טרקלין, א גרויסע הויז, א גרויסע הויז אדער וואטעווער איט איז, איז די שאלה איז, איז אין בהם כדי לזה כדי לזה מאי, האט געשטאנען אין די משנה אז אויב דו קענסט צוטיילן איז נאך אלץ האבן שמו עליו קענסטו עס צוטיילן, אויב נישט קענסטו עס נישט צוטיילן, איז. זאגט די גמרא, וואס אויב דו קענסט עס נישט צוטיילן, וואס דארף מען טון מיט דעם? אין די משנה משמע, האסט א גרויסע טרקלין, אדער א בית המרחץ, וואס מען קען נישט צוטיילן אויף צוויי, איז ביסטו סטאק, וואס קענסטו טון? ביסטו סטאק, קענסט זיך נישט צוטיילן. ס'איז דא די צוויי ברידערס, זיי האבן געירש'ט א גרויסע ריזיגע פאלאץ, איין בגדי חלוקה, דארפן זיי עס האבן צוזאמען. ווי ווי ווילסטו דיך צוטיילן? ס'איז נישט גענוג גרויס. וואס הייסט האלב? האלב? זיי גייען זיך צוטיילן אין די וועג אז ביידע גייען וואוינען אין דעם, אדער מ'גייט עס פארדינגען און ביידע קענען ביידע גייען איקוועלי באקומען די רווחים, דאס יא אוודאי, אבער צוטיילן מיינט בעצם. ס'איז דא איין בעטרום און מ'קען. יא, מ'קען נישט צוטיילן אז אז דו באקומסט די בית הכסא און און איך אן א בית הכסא, רייט? סאו אויב ס'איז נישט דא דאס איז קען מען זיך נישט צוטיילן. אויב די הויז איז גרויס גענוג טעקניקלי מ'קען טון דאס וואס מ'טוט אין בארא פארק, מ'לייגן אינמיטן די הויז, עס קען זיין מ'קען דאס טון, אבער אבער נישט כ'מיין בעצם פיין. און וואס זאל מען טון? מען בלייבן סטאק? אין בהם כדי זה ולא כדי זה מאי. איז דא איז א ממש א פעסטע ריזיגע יסודות'דיגע שאלה, און רב יהודה אמר אית דינא דגודו אגוד, רב נחמן אמר לית דינא דגודו אגוד. איז דא א קאנצעפט וואס הייסט גודו אגוד. וואס מיינט גודו אגוד? גוד מיינט שלעפ, און אגוד מיינט איך וועל שלעפן. און דאס מיינט אז איינער קען מאכן א אפער, מיינינג אזוי, יעצט לעבט מען בשותפות, ביידע וואוינען אין די גרויסע הויז צוזאמען, דאס איז א מחיה, נאר ס'איז נישט א מחיה, יעדער ווייסט ס'איז נישט א מחיה צו וואוינען צוזאמען, איז און וואס און וואס זאל מען טון? איז גודו אגוד, אז א ברודער, איינער פון די ברודערס קען אים אויב, מיינינג אזוי, איין ברודער איז אקעי מיט דעם, מיט דעם איז אקעי, די אנדערע ברודער וויל נישט ממשיך זיין די שותפות, וואס קען ער טון? איז קען ער זאגן, אדער דו שלעפ, קויף מיך אויס. ס'איז מער פון שלעפ. ס'איז ס'איז איך געב א פרייז, ס'איז מורא'דיג דא, ווייל איך דארף מאכן א פרייז וואס איך דארף קענען באשטיין אז דו זאלסט אננעמען די פרייז, און די פרייז, מיינינג ער גייט מאכן א פעיר פרייז, ווייל ער גייט מאכן א פרייז וואס ער איז מסכים צו צאלן און מסכים צו געבן, און צו און צו נעמען. סאו וואס ער זאגט איז, פאר הונדערט טויזנט דאלער אדער קויף איך דיך אויס אדער דו קויף מיך אויס. און ממילא דו קענסט מיך נישט צווינגען צו זיין א האסטעדזש דא. איז דו ווילסט וואוינען אין די הויז, קויף מיך אויס. און איך איים פוטינג מיי מאני ווער מיי מאוט איז, דו ווילסט איך קויף דיך אויס נאו פראבלעם. און דאס איז גודו אגוד. רב יהודה האלט אין אזא קעיס מען קען עס טון. עפעס וואס מען קען נישט צוטיילן עס איז נישט דא גענוג פאר קיין איינער פון זיי, איז קען מען מאכן גודו אגוד, אדער דו שלעפ אדער איך שלעפ. איינער פון זיי גייען שלעפן די גאנצע זאך צו זיך, און איך געב דיך די אפשען קודם. דאס איז שכוח. דאס איז די קאנצעפט פון גודו אגוד. זאגט רב יהודה מען קען עס טון. רב נחמן זאגט נישטא אזא זאך. גודו אגוד. איך וויל נישט. איך האלט נישט ביים אויסצאלן. איך האב נישט קיין געלט, איך האב קעש, איך האלט נישט ביים, איך האב נישט קיין קעש. איך מוז דיך אויסצאלן. דו האסט א אישו, גיי נעם קער פון דיין אישו, ס'איז פון מיך. דאס איז די מחלוקת צווישן ר' נחמן און רב יהודה. רב יהודה אמר אית דינא דגודו אגוד, ר' נחמן אמר לית דינא דגודו אגוד. אמר ליה רבא לר' נחמן, לדידך, וואס דו האלטסט אז נישט דא קיין גודו אגוד, דאמרי לית דינא דגודו אגוד, בכור ופשוט שנכנעו מאביהן, עבד ובהמה טמאה כיצד עושין. זאגט ער, וואס אויב מ'האט גע'ירש'נט א א א פערד? אויב מ'האט גע'ירש'נט א קי, קען מען שעכטן די קי און ביידע קענען עס עסן. מ'האט גע'ירש'נט א פערד, וואס טוט מען דעמאלטס? מ'קען דאך נישט עסן קיין פערד. איז און וואס איז אויב א בכור מיט א פשוט, ס'איז אין בו כדי חלוקה, דו קענסט נעמען צוויי פיס מיט צוויי פיס, איז אין בו כדי חלוקה, וואס זאל מען טון? יעצט פרעגט תוס' א פשוט'ע שאלה, פארוואס זאלסטו פרעגן מיט א בכור און פשוט? פרעג פון צוויי פשוטים. רשי באווארנט שוין די קשיא, רשי רעדט נאר נישט גענוג אויס, על כל פנים, כ'האב נישט פארשטאנען רשי אנהייב, נאכן לערנען תוס' פארשטיי איך, תוס' זאגט א הערליכע סברא, תוס' זאגט אז די גמרא שאלה איז, ווען ס'איז פיפטי פיפטי פארשטייט יעדער איינער די סעלושען איז, איך נוץ עס זונטאג, דו מאנטאג. אדער איך נוץ עס סיוון, דו נוץ עס תמוז, מען צוטיילט עס איקוועלי. דאס דאס פארשטייט יעדער איינער. און דאס איז נישט קיין שאלה, די גמרא האט נישט אזא שאלה, ס'איז פשוט. די גמרא האט א אנדערע שאלה. די גמרא זאגט אז מיט א בכור און פשוט וועט נישט זיין פעיר די חלוקה, ווייל די חלוקה קומט בעצם צו זיין סעווענטי טערטי, רייט? דאס סעווענטי טערטי? ניין. סיקסטי סיקס פוינט סיקס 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 און טערטי טרי פוינט טרי טרי טרי. יא, דאס איז די חלוקה וואס קומט צו זיין. מיט א בכור און פשוט. יא, ווייל איינער באקומט אסאך און איינער באקומט איין חלק. תוס' טענה'ט נאר אז ס'גייט נישט זיין סיקסטי סיקס און טערטי טרי פאר פשוט'ע סיבה. ווייל לאמיר זאגן ס'איז דא, לאמיר זאגן מיט א פערד. א פערד קען נאר, אויב איך האב עס איין טאג און דו האסט עס איין טאג, זעמיר אונז גלייך. אבער אויב איך האב עס צוויי טעג, דו ווייסט וויפיל מער זאכן דו קענסט טון אויב דו האסט א פערד צוויי טעג ווי איין טאג? וויפיל מער זאכן קענסטו טון מיט א קאר אויב דו האסט א קאר פאר צוויי טעג ווערסעס איין טאג? מיליאן זאכן, דו קענסט טון ביזנעס, אויב דו האסט א קאר פאר א טאג קענסטו גארנישט טון, קענסט זיך דרייען דא און גיין קיין בינגא און צוריק קענסט גארנישט טון, האסט א קאר פאר צוויי טעג קען איך פארן אפסטעיט, איך קען צוריק קומען, איך קען טון אזויפיל זאכן, קומט אויס אז ווען דו טיילסט טערטי טרי און סיקסטי סיקס, איז דער וואס האט באקומען סיקסטי סיקס האט באקומען אסאך מער ווי ווי סיקסטי סיקס, ער האט באקומען ער האט באקומען אזויפיל מער, איטס מאר דען די סאם אוו איטס פארטס, ווייל ווייל איך קען טון אזויפיל מער זאכן מיט מיין סיקסטי סיקס ווי דו קענסט טון מיט דיין טערטי טרי, ס'איז נישט דאבל, ס'איז א אנדערע מין אנדערע מין פערד. ס'איז א פערד וואס איך קען מאכן ביזנעס, דאס איז א פערד וואס איך קען נישט מאכן ביזנעס. מ'זאל נישט מער צוקומען צו, ווייל די גמרא זאגט אז ס'איז נישט אמת. סאו, איז, וואס זאל מען טון, גודו אגוד אדער נישט? זאגט די גמרא, דאס איז א ראיה, זאגט די גמרא, מען מוז קענען מאכן גודו אגוד. זאגט די גמרא, ס'איז נישט קיין ראיה, פארוואס? ער קען זיך געבן פאר צוויי טעג און ער זיך געבן פאר איין טאג, אין אנדערע ווערטער איז נישט קיין סברא, דאס איז יא, סוף כל סוף דאס איז ווי ס'איז און פיניש. כיצד עושין אמר לו, שאני אומר עובד זה יום אחד וזה שני ימים, נישט קיין פראבלעם. מיתיבי, יעצט, דא גייט מען אריין ממש, פיין, מי שחציו עבד וחציו בן חורין. עס איז דא א קאנצעפט פון א מענטש וואס ווערט א חצי עבד וחצי בן חורין, וויאזוי ווערט ער א חצי עבד וחצי בן חורין? ס'איז דא צוויי שותפים וואס האבן אן עבד. איז די צוויי שותפים זענען געגאנגען צוזאמען צו די סלעיוו מארקעט, זיי האבן זיך געקויפט א סלעיוו. ער געבן פינף דאלער, ער געבן פינף דאלער, נאו פראבלעם, זיי גייען אהיים, און און יא, מען טובל'ט אים אויפן וועג, פאר גירות, יעדע עבד איז דאך א גר, און מען טובל'ט אים, און ער ווערט מחויב במצוות כאישה, און מען גייט אהיים. יעצט מען גייט אהיים, ער ארבעט פאר אים זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, מחיה. יעצט איינער פון זיי האט אים משחרר געווען. פארוואס האט ער משחרר געווען? איך ווייס נישט. ער האט אים משחרר געווען. סאו יעצט איז ער א חצי עבד וחצי בן חורין. די פראבלעם פון דעם מענטש איז אז ער איז מורא'דיג סטאק. ער איז א האלבע איד און א האלבע גוי, ממש כאילו ער איז א האלבע איד, א האלבע גר און א האלבע עבד. און און ער איז א צופליקטע סיטואשען, ער קען נישט חתונה מיט א איד, מיט א גוי, ער קען גארנישט טון, ווייל א עבד קען חתונה האבן מיט א גוי, מיט א מיט א שפחה כנענית. יא, א עבד כנעני קען חתונה מיט א שפחה כנענית. א א ישראל, א גר, טאר נישט. יא, יהא קדוש, יהא קדוש. איז איז וואס זאל ער טון? סאו בעצם איז סתם צופליקט. ווייל ווייל איין טאג איז ער איין טאג איז ער א מלאך איין טאג איז ער א גלח, אבער בעצם איז דא א בעצם'דיגע פראבלעם און דאס איז אז ער קען נישט חתונה האבן. דאס איז ווי ס'קומט ארויס למעשה. ווייל תפילין קען ער לייגן, ס'נישט קיין אישו. אבער די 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 בעצם'דיגע פראבלעם איז אז וואס טוט מען בנוגע חתונה? איז א מחלוקת. איז מי שחציו עבד וחציו בן חורין עובד את רבו יום אחד ואת עצמו יום אחד, איין טאג איז ער זיין אייגענע באס. דברי בית הלל. בית שמאי אומרים תקנתם את עצמו. סאו די תקנתם את רבו, את עצמו לא תקנתם. סאו מצד די ממונות האסטו, יו פיגור איט אוט, יו מעיד איט פיפטי פיפטי, ער באקומט פיפטי יענער באקומט פיפטי. אבער עצמו לא תקנתם, פארוואס לישא שפחה אינו יכול, ווייל ער איז ווייל ער איז דאך א א איד. לישא בת חורין אינו יכול ווייל ער איז א עבד. יבטל זאל ער קיינמאל נישט חתונה האבן ס'איז נישט פעיר. הלא לא נברא תורה העולם אלא לפריה ורביה. די וועלט איז באשאפן געווארן פריה ורביה שנאמר לא תהו בראה לשבת יצרה ממילא אונזער אינסטיטושען קען נישט באשאפן א איד וואס קען נישט מקיים זיין פריה ורביה. אונז קען מען דאס נישט טון. און ממילא מוז זיין א וועג ווי ער קען חתונה האבן. און וואס זאל ער טון? איז אלא כופין את רבו ועושה אותו בן חורין וכותבין שטר על חצי דמיו. איז זאגט בית שמאי וחזרו בית הלל להורות לדברי בית שמאי, בית הלל האט צוריק געצויגן, זאגט בית שמאי מען צווינגט די די אונער, די די וואס איז איבערגעבליבען אונער אז ער מוז אים ער מוז אים משחרר זיין און מען געבט דעם עבד א א די עבד באקומט א אינוואויס על חצי דמיו, מינינג ער גייט דארפן אפקויפן ער גייט דארפן צאלן פאר פאר זיין האלבע ווערד. נו, וואס איז די קשיא? איז דאס איז א קשיא אויף דער וואס זאגט יא גודו אגוד. מינינג אזוי, וואס איז די קשיא? די קשיא איז, לאמיר צוריק גיין צו אונזער פראבלעם. סאו אונז האבן דא איינער, צוויי מענטשן וואס האבן משחרר געווען די עבד. צוויי מענטשן וואס האבן א עבד. איינער האט אים משחרר געווען. סאו אונז האבן יעצט א ריזיגע פראבלעם. זאגט בית הלל, טאג א טאג. זאגט בית שמאי אז דער מענטש האט נישט קיין עצה. זאגט, פרעגן אונז, כ'פארשטיי נישט. אויב ס'איז דא א קאנצעפט פון גודו אגוד, וואלט דער עבד געדארפט קענען צוגיין צו זיין באלעבאס און אים צווינגען. וואס מאכט מען א גאנצע תקנה דא? מאך נישט קיין תקנה, שטיי אין די זייט. לעט איט פלעי אוט כאילו ס'וואלט געווען א ירושה. גייט דער עבד צו צו די באלעבאס און ער זאגט גודו אגוד. אדער דו שלעפ אדער איך שלעפ. וועלכע טאג זאל ער גיין? איז פיין, אבער אין זיין אייגענע טאג לאמיר זאגן, ער גייט ער זאגט גודו אגוד, דא איז דא א צווייטע חלק פון מיך, אדער דו נעם עס, וואס דאס איז גראדע נישט קיין אפשן ווייל ער איז שוין א איד, אבער זאגט ער איך איך בין מ איך נעם עס און איך וועל צאלן פאר דעם. פארוואס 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 דארפסטו צוקומען אז כופין את רבו? די אינסטיטושען דארף אים נישט כופה זיין, די עבד קען אים כופה זיין. אדער בלייבט ער א עבד ביידע טעג? ניין, דאס איז עכט נישט קיין אפשן. ווייל ער איז א האלבע איד, א איד קען נישט ווערן קיין עבד כנעני. די מינוט דו לייזט אויס עבד כנעני ביסטו א איד? יא שור. סאו די איין האלב איז שוין א איד. איז די האלב וואס איז א בן חורין און א איד קען צוגיין, וואלט געדארפט ווען אויב דו האלטסט אויף די קאנצעפט פון גודו אגוד אז ווען ס'איז דא עפעס וואס מ'קען נישט צוטיילן קען יעדער קען און איינער וויל זיך ארויסזעהן פון די שותפות קען ער פאדערן אדער יו ביי מי אוט אר איי ביי יו אוט און ער קען עס פאדערן און מ'גייט עס טאקע ענפארסן איז די עבד וואלט געדארפט קענען זאגן איי וואנט נאט איי וואנט ער וויל פארסן איים גאנא ביי יו אוט און אויב אזוי איז ער קען ער כופה זיין זאגט די גמרא אוודאי דא גודו אגוד די פראבלעם איז אז גודו אגוד במהות דארפסטו אייביג לייגן ביידע אפשענס אויפן טיש. גודו אגוד מיינט אז איך לייג די דיעל אויפן טיש און איך געב דיך די ערשטע אפשען. דאס מיינט עס. גודו אגוד מיינט איך לייג די דיעל אויפן טיש, איך געב דיך די אפשען פון מאכן די דעסיזשען. און וואטעווער דיין דעסיזשען איז גיי איך מאכן פארקערט. יא דאס מיינט עס. דא, די עבד האט נישט קיין צוויי אפשענס. די עבד זאגט, יא, איך מיין אזוי ווי איך האב געהאט א חבר אין ישיבה, אהיים געווען א חתן, און א עכטע וויליאמסבורגער בחור, און ער זאגט מיך, ער האט זיך אויסגערעדט צו מיר און געזאגט, מיין. עלטערן געבן מיך די טשויס צו זאגן יא. דאס איז געווען זיין דאס. זיי געבן מיך די טשויס צו זאגן יא. דאס איז בעצם וואס דער עבד טוט. ער געבט נישט קיין צוויי דעסיזשענס דא. ער זאגט אקעי, דאס איז די דיעל, און איך געב דיר די דעסיזשען צו זאגן יא. אז אז איך זאל דיך אויסקויפן. דאס איז נישט פעיר. זאגט די גמרא, גודו אגוד אוודאי יא דא. אבער דא איז נישטא קיין גודו אגוד ווייל ס'איז נישטא קיין צוויי אפשענס. ס'איז נישטא קיין אפשען אז דער בעל הבית זאל קויפן און מאכן א גאנצע עבד נאכאמאל. אויב נישטא קיין גודו אגוד איז נישטא קיין גודו אגוד. דעמאלטס איז נישטא גוד. נישטא אגוד וואטעווער. זאגט די גמרא, שאני הכא דאגוד גוד ליכא, ס'איז דא אגוד איך וועל שלעפן די עבד קען, אבער גוד ליכא ממילא איז דא נישט דא קיין גודו אגוד, תא שמע, שני אחים אחד עני ואחד עשיר והניח להם אביהם מרחץ ובית הבד, סאו די טאטע האט איבערגעלאזט א מרחץ און א בית הבד, יעצט אזוי, עשאן לשכר ושכר לאמצע, דאס איז נישט קיין שאלה, אויב די טאטע האט עס געטון אלס א פרנסה, די בית הבד איז געווען א, א בית הבד איז א אליוו פרעס, איז אויב ס'איז געווען פאר די פרנסה שבו. איז דעמאלטס טוט מען מיט דעם ווייטער וואס מ'האט געטון ביז יעצט, און ס'קומט אריין די וואטעווער הכנסות ס'קומט אריין, ער האט געמאכט א שוויץ, מענטשן קומען, צאלט פופציג דאלער אריינצוגיין אינעם שוויץ, און ווייטער די פופציג גייט מען זיך סתם, און ביידע גייען שעירן די עקספענסעס, שעירן די רווחים, ביוטיפול ביוטיפול, דאס איז נישט קיין אישו. וואס איז אויב די טאטע האט נישט געמאכט קיין שוויץ פאר דעם, טאטע האט געמאכט א שוויץ פאר די פשוט פאר די הנאה צו גיין אין דעם, איז דעמאלטס קיינער האט נישט קיין רעכט אריינצוגיין חוץ פון די צוויי ברידערס, יעצט די פראבלעם איז אז גיין אין א שוויץ איז מען קען נישט גיין דא סתם גיין אין א בית הבד דארף צו האבן א ריווח פון א בית הבד דארף מען האבן אליווס צו קענען פרעסן, צו האבן ריווח פון א מרחץ דארפסטו האבן עבדים וואס זאלן דיך אנהיצן, וואס זאלן דיך אנשמייסן מיט א בעזעם, יא ס'איז דאך דא א געוויסע, ס'איז דא א געוויסע, ס'קומט מיט א גאנצע זאך, יעצט אנפארטשענעטלי וואס גייט אויסקומען איז אז איין ברודער גייט עס נוצן לחיים טובים ולשלום, די אנדערע ברודער איז ארעם, ער האט נישט גארנישט, ער האט נישט די ריסארסעס בכלל הנאה צו האבן דערפון, איז ער וויל, וואס איז די, וואס גייט דא זיין, הרי עשיר אומר לעני, קח לך עבדים, וירחצו במרחץ, קח לך זיתים ובוא ועשה בבית הבד, מינינג די הלכה איז ער קען אים נישט צווינגען אים אויסצוקויפן, און פארוואס? ווייל ער זאגט אים איך בין גוט. איך בין גוט, איך בין זיך מחיה מיט די מרחץ. זאגט ער נישט פעיר, דו האסט באקומען די גאנצע מרחץ, איך האב גארנישט באקומען. זאגט ער, דו האסט באקומען פונקט ווי מיך. באקום דיך דיינע עבדים, קענסט גיין ווען דו ווילסט, ברענג דיך דיינע זיתים, קענסט פרעסן. יעצט ער ווייסט אז עס איז טאקע מין, עס איז בעצם אנפעיר, ווייל ער באקומט אלעס, ער באקומט גארנישט. אבער ער טענה'ט, דו האסט באקומען פונקט וואס איך האב באקומען, נוץ עס. יעדער קען עס נוצן ווען ער וויל. סאו דאס גייט זיין זייער סעד, אבער די גמרא איז, די גמרא זאגט מען קען גארנישט טון. פרעגט די גמרא לכאורה פארוואס קען ער נישט פאדערן גודו אגוד? זאגט די גמרא דא ווייטער ווייל ער געבט אים עכט נישט די אפשן אז ער האלט אים נישט ביים אויסקויפן, מיינינג גודו אגוד קענסטו נאר זאגן ווען דו האלטסט און דו האסט די ריסארסעס יענעם אויסצוקויפן, אויב דו האסט יענעם נישט אויסצוקויפן איז דעמאלטס מאכסטו ליצנות. איז גודו אגוד מיינט ווען דו באמת דא די ארעמאן קען דיך נישט אויסקויפן ער קען נישט עפארדן די די עבדים און די בית הבד וואס ער קען גייט מען עפארדן אויסצוקויפן אויב קומט ער מיט א דיעל איז אין הכי נמי בין איך מסכים מיינינג אויב האט ער א אינוועסטער וואס איז מסכים מיט די גאנצע שטיקל תורה און האט אלס ארעינדזשד איז ביי די וועי גלייב מיך ער גייט ער גייט דא דערלייגן פון אלע זייטן עניוועי אבער בעצם אויב קומט ער מיט א דיעל איז די גמרא מסכים אז ער קען זאגן גודו אגוד אבער אויב נישט אין די קעיס דא למעשה זאגט ער נישט גודו אגוד און ממילא איז נישטא קיין גודו אגוד. ווייל התם נמי גוד איכא אגוד ליכא. תא שמע. ס'איז געשטאנען אין די משנה. כל שאילו יחלק ושמו עליו חולקין ואם לאו מעלין אותו בדמים. איז זאגט די גמרא דא זעסטו אז א אפענע ברייתא אז יעדע זאך וואס מען קען צוטיילן קען מען צוטיילן. יעדע זאך וואס נאך מען צוטיילט גייט בלייבן שמו עליו קען מען צוטיילן. אויב נישט וואס זאל מען טון? מעלין אותו בדמים. ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מעלין אותו בדמים, מעלין אותו בדמים זאגט בפירוש אז מען קען עס צוטיילן מיט געלט. גמרא תנאי, די גאנצע ענין פון גודו אגוד איז א מחלוקת תנאים דתניא טול אתה שיר ואני פחות, שומעין לו. יא? א געשמאקע שאלה. וואס איז די מחלוקת תנאים? איז די מחלוקת תנאים איז געוואלדיג. אונזער משנה, וואס איז געווען די משנה? אז א א א חצר שיש בידו חלוקה, קען מען צוטיילן, וואס איז יש בידו חלוקה? יעדער באקומט ארבע אמות על ארבע אמות, סאו מינינג די פעלד איז א פאר ביי עיט, איז אויב עס איז א פאר ביי עיט, איז דעמאלטס קען מען זיך צוטיילן ווייל יעדער איינער באקומט א פאר ביי פאר, יא? יעצט וואס איז אויב ס'איז א פאר ביי סיקס? יעצט אין בה כדי חלוקה ווייל נישט יעדער גייט באקומען ארבע אמות, קומט איינער און ער זאגט אים אויס, דו באקומסט דיינע ארבע אמות, געשניטן, ארבע אמות כאילו דאס וואלט געווען די גרעסטע פעלד אין די וועלט, וואס איך באקום איז א חילוק פאר דיך וואס איך באקום, איך באקום וואס איך באקום, דו באקומסט דיין ד' אמות, קען ער אים צווינגען אדער נישט? גוטע שאלה. זאגט די גמרא תנאי, לאמיר זען. טול אתה שיר ואני פחות, שומעין לו, רבן שמעון גמליאל אומר, אין שומעין לו. זאגט די גמרא היכי דמי. אילימא כדתנא, מאי טעמא דרבי שמעון גמליאל? ס'מאכט נישט קיין סענס, וואס זאל רבי שמעון גמליאל האלטן? פארוואס אין שומרין לך? מאכט דאך נישט קיין טראפ סענס. אין שומרין לך? דו באקומסט דיין ד' אמות, מידת דם, וואס גייט דיך אן, וואס וואס גייט דיך אן מיך צו האלטן האסטעדזש דא? אויב דו באקומסט דיין ד' אמות, וואס איז דיך א נפקא מינה וואס איך האב באקומען? איז דעמאלטס איז יש בה כדי חלוקה. אויב איינער וואס איז מסכים, זאגט די גמרא, עפעס איז מיסינג, ס'קען נישט זיין רבי שמעון גמליאל וואלט זיך געדינגען מיט אזא הלכה. איז חסורי מחסרא הכי קתני, מ'גייט מאכן א אינפוט. וואס גייט זיין די אינפוט? קוק, דאס איז גארדזשעס. אלא לאו חסורי מחסרא הכי קתני, טול אתה שיעור ואני פחות שומר לו, וגידו הגיד, נמי שומר לו, ממש קאנוויניענט, גידו הגיד נמי שומר לו, ואתא רבי שמעון גמליאל למימר אין שומר לו, איז ס'מוז דאך זיין עפעס איז מיסינג. וואטס מיסינג? מסתם די מחלוקת וואס איך וויל יעצט פראוון אז איך האב א פרעסעדענט פאר די מחלוקת, אה! ענטער דא לייג אריין קאנטראל עקס קאנטראל ווי, מחיה, האסט אים דא אריינגעלייגט, נאך א מחלוקת, האסט א בפירוש'ע ברייתא מיט גידו הגיד, ווי קומט די בפירוש'ע ברייתא? איך האב עס יעצט אויפגעמאכט, איך האב עס יעצט אריינגעשריבן, חסורי מחסרא הכי קתני, גמרא ניין, לא, דו קענסט דאס נישט טון. אונז האבן געהאט א מחלוקת רבי שמעון גמליאל תנא קמא, אויב איך אפער דיך ד' אמות און מ'קען אדער נישט, ס'איז טאקע שווער צו פארשטיין רבי שמעון גמליאל, אבער וועגן דעם קענסטו מיך דא אריינלייגן א גידו הגיד? ס'ארבעט נישט אזוי, איז וואס יא? זאגט די גמרא לעולם כדקתני וכמה מאי טעמא דרבי שמעון גמליאל משום דאמר ליה אי בדמי לית לך לית לך לית לי דמי למיתן לך במתנה לא ניחא לי דכתיב שונא מתנות יחוד די גמרא זאגט רבי שמעון גמליאל האט אזא סברא וואס אפערסט מיך? דו אפערסט מיך צו געבן ד' אמות און איך נעם צוויי און איך נעם צוויי דו ווילסט איך זאל דיך צאלן פאר דעם? איך האלט נישט ביים צאלן איך האב נישט קיין געלט איז איז פארוואס געסטו מיך יעצט א עקסטער, ער גייט דאך דא באקומען א עקסטערע אמה, יא? דאס באלאנגט נישט פאר אים, יעדער באקומט דריי בעצם, סאו די עקסטערע אמה, צאלן האלט איך נישט דערביי, באקומען א מתנה האלט איך אויך נישט, שונא מתנות יחיה, איז נישט גוט צו נעמען קיין מתנות, איז ממילא איך האלט נישט ביי קיין מתנות צו נעמען, איך האלט נישט ביים צאלן פאר דעם, איז ממילא אז קען איך מיך צו צווינגען. פיין. גמרא ווייטער, אמר ליה אביי לרב יוסף, הא דרב יהודה דשמואל היא, דער דין פון רב יהודה אז ס'איז דא אזא זאך ווי גידו הגיד, בעצם רב יהודה האט עס מסתם מקבל געווען פון שמואל זיין רבי. וואס זאגט שמואל? דתנן, ס'דא די משנה זאגט די כתבי הקודש אונזער משנה, אף על פי ששניהם רוצים לא יחלוקו. אז כתבי הקודש טאר מען נישט צוטיילן, יא, די טאטע האט איבערגעלאזט א תהלים, איז א תהלים, א גרויסע תהלים, מען קען נישט צוטיילן די דו נעמסט א האלבע תהלים איך נעם אזא תהלים, יא, נישט דא אזא זאך. אמר שמואל, לא שנו אלא בכרך אחד, אבל בשני כריכות חולקין, וואס אויב די טאטע האט איבערגעלאזט א תהלים מיט א ירמיה? איז דעמאלטס קען איך נעמען די תהלים און דו נעמען דעמאלטס יא חולקים. שדאי סלקא דעתך, לית ליה דינא דגידו הגיד, מיירי בכרך אחד ובשני כרכים נמי. דאס איז א ריזיגע פראבלעם, ווייל ווען דו נעמסט א א א א גראדע תהלים און מלכים, מלכים איז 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 לאמיר זאגן א א שמואל מיט א מלכים זענען מער ענדליך אין סייז. סאו האסט א שמואל מיט א מלכים. איז איז דא זאגט שמואל דא קען מען זיך יא צוטיילן ווייל איך וועל נעמען די שמואל דו וועסט נעמען די מלכים. אבער דאס איז נישט צוטיילט, ווייל איך דארף סיי שמואל און סיי, מין, ס'איז נישט די זעלבע זאך, נאר פשט איז מיט דעם וואס דו האסט גענומען די מלכים און איך גענומען די שמואל, האב איך געמאכט גידו הגיד, ווייל איך האב אויסגעקויפט דיין חלק אין די שמואל, דו האסט אויסגעקויפט מיין חלק אין די מלכים, און מ'האט זיך אזוי צוטיילט, דאס איז גידו הגיד, מ'האט גענומען צוויי זאכן וואס דו קענסט נישט צוטיילן קיינע פון די זאכן, און מ'האט, יעדער איינער האט אויסגעקויפט די אנדערע אין זיין חלק, דאס איז אין לך גידו הגיד גדולה מזו, איך האב געירשנט די הויז אין די קעטסקילס, דו האסט געירשנט די הויז דא, דאס איז נישט די זעלבע זאך. וואס מיט תפילין של ראש היד? וואס? תפילין של ראש היד. ס'איז א גוטע שאלה. כ'ווייס נישט. ניין אבער יעדע איינס איז א מצוה פאר זיך אבער עיין רמב"ם רמב"ן ספר המצוות גרויסע באלאגאן. איז וואס איז די מעשה דא? ס'איז מסתם שטייט בפירוש שולחן ערוך אזוי וואלט איך זיכער געשטאנען. און וואס איז די מעשה דא? זאגט ער דאס איז ממש גידו הגיד. זאגט די גמרא ניין, תרגמה רב שלום בשניהם רוצים. דארט רעדט מען אויב ביידע ווילן. מיינט כתבי הקודש די הלכה איז אפילו ביידע ווילן קען מען נישט צורייסן אויף די סין. אבער שמואל מיט מלכים אויב מען וויל קען מען יא. דו נעם שמואל דו נעם מלכים דאס איז נישט קיין פראבלעם. אמר אמימר, הלכתא אית דינא דגידו הגיד. ס'איז יא דא גידו הגיד. אקעי, יעצט האבן מיר נאך אסאך סעקונדעס. אמר אמימר הלכתא דינא דגידו הגיד. אמר ליה רב אשי לאמימר הא דרב נחמן מאי. וואס איז מיט רב נחמן? רב נחמן פסק'נט אז ס'איז נישט דא גידו הגיד. אמר ליה לא שמיע לי. איך קען נישט געבן, איך ווייס נישט וואס דו רעדסט. כלומר זאגט די גמרא זייער גוט, ער ווייסט פונקטליך וואס מען רעדט, לא סבירא לי, איך האלט נישט דערפון. זאגט די גמרא ולא, ס'איז נישט די הלכה. מיינט די גמרא פארשטייט גייט יעצט ברענגען א ראיה אז מ'האט געפסק'נט דעם בית דין ווי רב נחמן אז לית דינא דגידו הגיד. דאס וואס? והא רבה בר חיננא ורב דימי בר חיננא שבקי להו אבוה תרתי אמתא. ער האט איבערגעלאזט צוויי שפחות, חד ידעה אפיא ובישולא, איינער קען קאכן און באקן, וחד ידעה פלחא ונוולא, איינער קען וועבן. ואתו לקמיה דרבא, ואמרו ליה לית דינא דגידו הגיד, ס'איז נישטא קיין דין דגידו הגיד, מען קען נישט זאגן דו נעם די שפחה דו נעם יענע שפחה. איז זעהסטו אז ס'נישט דא קיין גודו אגוד, ווייל אויב דו וואלסט געהאלטן גודו אגוד וואלסטו יא געדארפט קענען, זאגט די גמרא ניין, אפילו איך האלט גודו אגוד איז דא נישט שייך, ווייל שאני התם מיני דלמר מיבעי ליה תרוייהו ולמר מיבעי ליה תרוייהו, יעדער דארף האבן ביידע, איז כי קאמר ליה שקול עד חדא ונח חדא לאו גודו אגוד, דאס איז נישט קיין גודו אגוד, גודו אגוד מיינט נעם ביידע, אדער קויפסטו אויס ביידע, ס'איז ס'איז יעדער איינס איז צוויי אנדערע זאכן, דו קענסט נישט נעמען איינס קעגן איינס. זאגט די גמרא איי כתבי הקודש, מיר גיימיר יעצט רעדן פון די, ס'איז ממש די דוגמא פון כתבי הקודש, און די גמרא זאגט ס'איז טאקע די דוגמא פון כתבי הקודש, די גמרא גייט נאכאמאל פרעגן די קשיא פון כתבי הקודש כאילו אונז האבן עס קיינמאל נישט געלערנט, סאו ווייטער זעהן מיר. אבער דא איז דא צוויי זאכן וואס האבן צוויי אנדערע פאנקשענס, איז דעמאלטס קענסטו נישט זאגן אז אז גוט אז דו נעם דאס און דו נעמסט קעגן דעם יענץ, ווייל ביידע דארפן ביידע. יא, איז אויב ביידע דארפן ביידע, איז דעמאלטס איז איז אדער קענסטו מאכן איז קענסט מאכן גודו אגוד אויף ביידע פון זיי אפשר, אבער דא קענסטו נישט נעמען איינס קעגן די אנדערע, מיינינג אז איז די גמרא געוואלט ברענגען א ראיה פון דעם אז רבא האט געזאגט אז מען קען נישט נעמען איינס קעגן די אנדערע איז נישט דא בכלל גודו אגוד, זאגט די גמרא ניין גודו אגוד איז יא דא, מיינינג ווען ווען די שאלה איז דא צו נעמען ביידע, איינער זאל נעמען ביידע די אנדערע זאל אויסקויפן קען זיין דאס וואס מען קען טון, אבער איינס קעגן איינס דאס קענסטו נישט טון. איז. זאגט די גמרא והא כתבי הקודש תרוייהו מיבעי ליה ווייל משמואל לא שנו אלא בכרך אחד ובשני כרכין חולקין, זאגט די גמרא תקן רב שלום שרצו, איז דעמאלטס אונז האבן זיך גערעדט אז יענץ איז רצוי און אויב רצוי איז טאקע מיינינג ביי כתבי הקודש טאקע אויך קען מען נישט, איך קען נישט דיך צווינגען צו נעמען די מלכים קעגן מיין שמואל, פארוואס? ווייל איך דארף א שמואל מיט א מלכים, דו דארפסט א שמואל מיט א מלכים, און דאס קען מען נישט צוטיילן. וואס מיינט גודו אגוד? גודו אגוד מיינט אז איך נעם די שמואל מיט די מלכים און איך אפער דיך די צען טויזנט דאלער פאר דעם, אדער ווייס ווערסע, מיינינג איך אפער דיך די דיעל, און איך געב דיר די אפשען, דאס קען זיין מען קען יא, מען האט נישט גערעדט דערפון. מיינינג, אונז האמיר דא געפסקנט, וויאזוי גייט זיך די מעשה? ער האט געפסקנט גודו אגוד. זאגט ער, ווי קענסטו פסק'נען גודו אגוד? זעהסט דאך ביי די שפחה, ער קען אים נישט אפערן ביי די שפחה אז אז דו זאלסט נעמען איינס קעגן איינס, אדער דו האסט געזעהן ביי די ספרים אז ער קען אים גראדע יא אפערן איינס קעגן איינס. יא מיינינג, ס'איז דאך דא דא א סתירה, ווייל ביי די ספרים קענסטו יא אפערן איינס קעגן איינס, און ביי די שפחה קענסטו נישט נעמען איינס קעגן איינס. און די תירוץ איז, ביי ביידע קענסטו נישט אפערן פאר די זעלבע סיבה. און ס'קומט נישט אריין גודו אגוד דא, ווייל ביידע דארפן האבן ביידע. ביידע דארפן האבן ביידע און זיי האבן צוויי אנדערע פאנקשענס, סאו דו קענסט נישט צווינגען צו נעמען איינס קעגן די אנדערע. נאר וואס? נאר אדער קענסטו מאכן א גודו אגוד אויף ביידע, דאס קענסטו טון. איי פארוואס ביי כתבי הקודש שטייט מען קען נעמען א שמואל קעגן א מלך? ווייל זיי האבן מסכים געווען. עכט, צווינגען קען מען טאקע נישט. און ממילא איז אויסגעקומען ס'איז יא דא גודו אגוד, אבער גודו אגוד מיינט נישט אז דו קענסט נעמען די זאך מיניה וביה און צוטיילן, אדער צוויי אנדערע זאכן וואס האבן צוויי אנדערע פאנקשענס און צוטיילן איינס קעגן די צווייטע, דאס קען, דאס איז נישט גודו אגוד. גודו אגוד מיינט מאכן א דיעל אויף די גאנצע. מאכסט א דיעל אויף די גאנצע, דאס קענסטו טון. און דאס וועט יא זיין א דין פון גודו אגוד צום סוף.